Tē topa noa mai ra te mau nūmera i mua i te mau pāpaʻi parau, ʻaita e maereraʻa faʻahou, te tāpura huiraʻatira tōmua roa, e vāveʻa ʻuteʻute tei tāpoʻi ia Pōrīnetia inapō ra, hōʻē noa tōpata puatou, tei niʻa ia Tuhaʻa Pae, 23 anaʻe rā reo e faʻataʻa ʻē ra. Nā Rapa e ʻo Tubuaʻi i faʻahuru ʻē i te mau nūmera, te tāhōʻēraʻa tei manuia i reira. Mau nūmera hiʻopoʻa huʻahuʻahia e teie feiā ʻāpī. Il faut nā ʻia ʻite tā mātou nei mau nūmera, e taʻa atoʻa nā mai te peu e tē tō ra tō mātou nei mau feiā māʻiti e haere nei e māʻiti i teie mahana, ʻo reira ʻaita. ʻIa ʻāmuihia i Pōrīnetia, hau i te 17,000 reo e faʻataʻa ʻē ra i te pupu puatou, e 30,000 e faʻataʻa ʻē ra i te tāvini huiraʻatira. Nō te taime mātāmua, ʻua manuia te hōʻē pupu autonomie i roto i te tuhaʻa toru. Tāpaʻo faʻaʻite terā, e ʻere teʻoteʻoraʻa nā mātou, tāpaʻo faʻaʻite terā, tē tupu ra te hōʻē tauiraʻa atoʻa i roto i te feruriraʻa o te taʻata, e tē ʻoaʻoa nei au i te tiʻaturi rahi o te huiraʻatira, ʻo Punaʻauia iho ā rā. Nā rātou i paʻepaʻe e manuia mai ai i roto i te toru o te tuhaʻa. Te mea atoʻa i haʻamaraʻa i te mau nūmera o te tāpura huiraʻatira, te noaʻaraʻa iāna hau atu i te ʻāfaraʻa o te mau reo i roto 13 ʻoire. Mai iā Porapora, Huahine, Taputapuātea, i Raromataʻi e ono ʻoire, i niʻa i te hitu tōmua o te tāpura, ʻua huka te faito teitei. I niʻa mataʻi nei te ʻāfaraʻa o te mau reo i Pīraʻe, ʻua haere i niʻa i tōna tāvana. ʻOia terā tāpaʻo, tāpaʻo ʻuteʻute, tāpaʻo nō tō tāvana, nō tō pātoro, e nō te peretiteni o te hau fenua. Tāna nūmera haʻihaʻi roa tei tata koto 5,37 i niʻa i te 100. I roto i te tuhaʻa nō Matuita mā, pae ʻoire i niʻa i te hitu tei haruhia i te pupu ʻuteʻute. Mai te peu e tāpeʻa noa te tāpura i terā ātearaʻa, e fānaʻo ʻoia 36 parahiraʻa i niʻa i nā 57 atoʻa ra i te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia.